Kabulum timpel tutalala. Siad burdus báideas múví migína me cinna tá timpel le aslas cá. Tá neart filí atá n-oileán agus amantaí ní bhíonn na mhuinín acub nó ní bhíonn na sacub cecha más atá siad nó cecha táhachtach is chomh is atá an teanga agus an scríb a dionann siad. Nar eicinn siad gúirt siad an páirt flacha sna ceartlann seo nó sa Cúirt Filíochta inníoch le filí mór le rá. Ceapam go dionann se an tionchar ar an mhuinín chomh. Fim túsan sin rústaide ag gcúirtin sin, fim urga lehan sin siadin agus dara breán a titin, as bhí óg agus ístin sin ag éiste. Is an númos dara beag an Éigse Dara agus Chonamara saibhis cultar an n-oileán agus an nó tá sé tábhachtach mar an ilíocht lánach an sin. Bhín ceoltar ag an scothana chuil an bhíonn agus damsóirí agus bunadóirí ach tá sé an tábhachtach an táird an thuirt chun ilíocht. Is chéile do saoil agus saothar Dara Beag ó Fharrta fear a rugach an seo Inis Meáin an chéile Filiochta agus bunaíoch an éigse seo smlíon Filiochta is dóigh le ceileí anmh ar Dara Beag ó Fharrta fille mór le rá abba é. Bhí bhhaidís má gceist le Dara Beag, bhí an simige i gcúrsaí pobal agus tá sé deas gom ag seasamh seo hallan é bhán. Bhí an bhaint ag Dara Beag le tógáil an hala seo agus tá sé lárnach chuige é de chéile n-oileán fós. Dáilsigh sé hain gá leabhar Filiochta le lena héal, clocan an ábhar agus clocan n-oileán. Tá trúr filí ionach ag teachtar Cúirt an seachaún angel ní chuúláán, bei Jackie Macdonach mar amantaí agus réid Tim ní láthirte. Bei trúr filiochta Dara ó chéile, Padar mór ó chéile agus mac le Dara Beag ó Fharrta ag ghlacapórt chomh agus is dóigh go léironn sin ghfuil an ilíocht fós beá an seo mar thadisiún. Has mar scríbhaisteach beidir scór blianaach an beidir beganí roimh sin. Ach a bhréire níor chuirme chnósach Filiochta le chéile go dtí le coppla mblianos nar a chuir chlóir chonacht chnósach Filiochta le maith. Is féidir le duine bheith a chomh agus a chuir chun tú na dáanta stoí go leataíomh agus an sin ag pointe áirithe stoí dúmh me am hain ceirta go líana láp seo. Well, dasachbáil dhéime ceann faoin a chóil rahéin, is as carnama. Tan rudí a gionart, is cumic é asú mas a gathú, nó is cumic ceanát, cén chonda néirin, rachanáit a rugú agus a táigearú a gionart. Tá sé tábhachtach go daismáin don céad go leún eile atá ag fás an éas an seo ar an n-oileán, le chun é seans go spreagadh sé iad san a bheith mar ilí pobal amach an seo.